Naaiv mborqv gaanc, naaiv ndorngx nyei buonc aqv. Ngồi coi đi. Thả dây, thả dây. Nhả dây, nhả dây, nhả dây. Nhả dây, nhả dây. Nhả đều đi. Có tiếng còi bắt đầu mới ấy, mới kéo. Còi một phát mới kéo. Cắt giật luôn, tí cắt giật luôn. Mangc gaax lo daaih ga'ndau mbong liuz aqv. A'jang wuov deix mv bung hingh, hitv ninh mbuo suiv mingh mv aengx bung liuz, wuov deix suiv aengx tiuv daaux nzuonx mv bung seix gaax mangc gaax haaix dauh suiv nor hingh aqv. Lúc nãy là thua phát rồi. Lỡ đào chứ. Là 3 hiệp à? 3 hiệp, 3 hiệp thắng 2. Thắng 2 hiệp mới được. Haaix deix hlang mbe nangc maiv aiv sic. Hlang maiv deix luoqc toi mbuo zinh. Yie ga'nziex ninh mbuo caaiv yie duqv. Đây là lần đầu tiên, lần sau khi có huấn luyện trọng tài là sẽ không được tính nữa. Lần đầu tiên nhá. Mbuo jangx muoz jouh. Jangx jieqv, jangx jieqv. Naaiv jangx yaac nyei, cẩn thận nyei. Cố lên, cố lên, cố lên, cố lên, cố lên, cố lên.